מיטוואך שלח תשפ ברוכים הבאים בשם השם עיגון שיעור תורה דגדול זכות מקבלים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם, היינט האבן די זכי' צו האבן איינער פון די גדולי הרבנים הרב הגאון רבי ישראל דוד האפענער שליטא רב דבית מדרש ומחבר ספרי ישראל והזמנים רעדן וויכטיגע שאלות נחוצות אין הלכות שבת וואס איז נוגע די קאנטרי אין די זומער, די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו רבי יעקב יוסף איזרילעוויטש לנשמת אביו ר' מאיר ישראל בן ר' אברהם זכרונו לברכה וואס די יארצייט איז ו' געווען ו' ניסן, אויך רבי שי מעלמערשטיין לנשמת אמו חנה מינדל בת רבי חיים צבי הלוי וואס די יארצייט איז היינט. יעצט האב איך די כבוד זיך אויפצורופן הרב הגאון רבי האפענעס פאר די היינטיגע שיעור. ברוכים הבאים בשם השם ברוך השם שהחייני וקיימני. מען זעט זיך נאכאמאל דא אין בית מדרש, כותלי בית מדרש יוכיחו אז מען איז זוכה צו קומען בית מדרש, כ'וועל זאגן עפעס א טייטש וואס מ'האט געווען נעכטן מבקר חולה זיין, אייער נעכטן מבקר חולה זיין איינער נעבעך וואס ליידט נאך אויף פון די מחלה, איז האב איך געזען ביי זיין קאפ עס איז דא א גרויסע טאוול געווען חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו. נעבעך אין א שווער ביטערע מצב ממש געווען כפסע ביני ובין המוות, אבער ער מוטשעט נאך אלץ, ער דארף נאך האבן אינדערהיים ביז יעצט און שוין אהיימגעקומען אבער ער דארף האבן אקסידזשען, אבער חסדי השם כי לא תמנו, ס'איז חסדי השם כי לא תמנו אז מ'איז נישט אומגעקומען, לשון האם תמנו לגבוה. אבער נאכדעם די אייבערשטער האט טאקע געמאכט, אבער אויב די קדוש ברוך הוא ניסה למגנא, דארף זיין כי לא כלו רחמיו, אז עס זאל נישט זיין לא כלו רחמיו אז אלע מענטשען זאלן קומען שנעל צו די כוחות צוריק און זיין געזונט און שטארק און האבן רפואה שלימה במהרה, שטייט אין ספרים שטייט אז מען זאגט רפואה שלימה, וואס איז רפואה שלימה? א רפואה, ווייל א משהו פון די מחלה בלייבט נאך. טויג שוין נישט, און מען זעט מענטשן וואס מען זאגט אה שוין געזונט ברוך השם קען שוין אהיים גיין אהין, אבער א טאג שפעטער הערט מען נעבעך אז שבק חיים לכל חי, ליידער ליידער, ווייל א רפואה דארף זיין שלימה, ס'איז דא א משהו פון די מחלה בלייבט נאך, און מען זאגט צוויי זאכן זאגט מען, אזוי סאטמאר רב געזאגט, רפואה שלימה תשובה שלימה, ווייל דער רמב"ם זאגט תשובה מיינט עד שידע לידי תעלומות, אז ער האט נישט געטון די עבירה, און דאס מיינט תשובה שלימה, אז 100% אז דער אייבערשטער קען מעיד זיין אויף אים אז ער וועט נישט טון די עבירה נאכאמאל. שוין, דער אייבערשטער זאל העלפן לאנגע געזונטע יארן און מ'זאל דאס אלעס זען בקרוב, גיין מקבל זיין פני משיח צדקינו בנערינו ובזקנינו נלך. קיצור, די שיעור איז דאך געמאכט אויף שבת, ממילא מוז מען צו רעדן אפאר זאכן וואס איז נוגע. קודם ביי כניסת השבת, מען ווייסט אז בנוגע זמן מוצאי שבת איז דא פארשידענע שיטות, אונז נעמען מיר אן אז פון די שקיעה נעמט מען שוין אן שוין בין השמשות, שולחן ערוך שטייט א מענטש טאר נישט גיין בדרך ערב שבת קיין שיעור מער ווי ג' פרסאות, א פרסה 72 מינוט, דאס איז עס איז אביסל מער ווי א שעה, כמעט דריי פרסות, לאמיר זאגן ארום פיר שעה טאר מען נישט גיין א וועג. און דאס רעכנט מען שוין פון די פרי, נישט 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 פיר שעה פארן זמן, פון די פרי טאר מען נישט גיין, די טעם איז ווייל קען זיין מען וועט נישט האבן גענוג צייט אנצוגיין אויף שבת, למעשה שטייט אין די אחרונים אז היינט איז מען מיקל אויף די פרט און מען גייט יא לדרך אפילו מער ווי ג' פרסאות, די טעם דערפון איז ווייל די טעם איז שוין זייער טעם ווייל קען זיין ער וועט אנקומען און נישט האבן גענוג צו עסן אויף שבת, היינט ברוך השם קאכט מען ברייט און קיינער איז נישט קאכט אזוי פונקטליך און מצומצם, און מילא איז אפילו אז ער אז אפילו מען האט נישט געוואוסט עס וועט זיין גענוג צו עסן, און דאס איז געווען מיט דעם אז מורא געהאט אז עס וועט נישט אז מען וועט זיך שריגן מען וועט נישט וויסן אז ער קומט, פלוצלינג קומט ער אריין, בפרט היינט האט דאך יעדער טעלעפאן, סעלפאונס יעדער איינער, מילא ווייסט מען שוין מילא ווען ער קומט, ווי ער קומט ווי ער גייט, מילא איז שוין נישט דא די. די חשש מער אז דא איז מילא מיקל אז מען גייט יא, קומט אויס אז איינער פון אונז פרעגט א שאלה, מען קען פארן ביזן זמן קען מען פארן, קען פארן, למשל איינער וויל פארן אויף בארא פארק, וויל פארן אויף לעיקוואד, אויף סטעטן איילענד, ווי זאל ער פארן? איז זאגט מען על פי הלכה האט ער האט ער רעכט צו פארן קען ער גיין ביזן זמן. ווייל ס'איז נישט שייך די טעם פשט ווי אזוי. למעשה איז איז למעשה זייער וויכטיג איז. עס קומט דאך יעצט די קאנטרי צייט און מענטשן פארן ארויס אין די קאנטרי און ס'דא מענטשן מאכן זיך פאלשע חשבונות אז מ'קען ביזן זמן, נו ווילאנג דארט פארן דא ביז די קאנטרי צוויי אהאלב שעה, צוויי אהאלב שעה פארן זמן פארט ער ארויס האט ער צייט צו פארן פינף דרייסיג ארויס פארן די קאנטרי אנקומען נאך אכט אזייגער, אבער אמת אריין ס'איז נישט אויסגעהאלטן דאס ווייל מציאות מאכט זיך אייביג טרעפיק. ס'איז דא א קליינע וועג פון בארא פארק, מ'קען דרייען אהער, די וועג און דעם געט זיך א דריי אהער און אהין, ס'דא פופציג מינע וועגן קען מען אנקומען, אבער ווען מ'פארט אויף די קאנטרי איז דא איינס צוויי וועגן, מ'בלייבט סטאק אין טרעפיק איז דערנאך, און נאכדעם פאלט מיר איין געפערליכע שאלות פון חילול שבת, על כל פנים צו פארן איז נו וויפיל זענען די שיעור, ווען דארף מעג מען ארויספארן? איז אינטערעסאנט עס איז ארויסגעקומען א קול קורא פון בית דין פון עדה החרדית שוין פאר צוואנציג יאר צוריק, זיי שרייבן אז ס'מוז כאטשיג צוויי שעה דאפלט ווי די וועג, למשל די וועג צו פארן פון דא אויף די קאנטרי איז צוויי אהאלב שעה, דארף מען פארן פינף שעה, און די קאשוי רב ביי ברכת שמים ער שרייבט מען זאל זיין זאגן מעיקר הדין אז מ'טאר שוין דריי מאל די וועג, די שאלה איז וואס מיינט מען מיט מוציא, ער האט געהאלטן אזוי, בקיצור היינט דא אסאך ליידער אינגעלייטלעך וואס זענען אזוי מקלים יגעת לו, מען פארט אזוי שפעט און מען פאלט אין גרויסע פראבלעם, און וואס טוט זיך טאקע אזוי אז מען קומט אן שפעט, ווייסט מען אז מען מעג פארן נאר ביז אפאר מינוט פאר די שקיעה מעג ער דרייווען, נאך די שקיעה חס ושלום טאר שוין נישט דרייוון גארנישט, פארוואס ווייל אונז נעמען אן ביי יעדע דאורייתא, ביי ברית מילה קינד ווערט געבוירען שפעט און ביי די הלכה פון צווייטע חלק יורה דעה, שוין אלעס נעמען אן די שקיעה, און בפרט אז ס'איז אויך א דאורייתא'דיגע שאלה, אפילו די וואס דאווענען, לאמיר זאגן די וואס דאווענען מנחה שפעט, אבער מנחה איז דאך נאר דרבנן, אבער דאורייתא. און ווייל איך קען מיר שוין שמייכלען אז די סעקונדע פון די שקיעה איז חס ושלום טאר מען שוין נישט דרייוון מער גארנישט, קענסט גאר א איד אפילו ער בלייבט סטאק דארף ארויס גיין טראכט ער פאר נאך פינף מינוט איז דארט דארט לעבן דארט לעבן זיין פלאץ און אזוי וועט ער מוזן בארגן בארג ארויף אהין איז נישט פארפאלן קען נישט קען נישט גיין וויכטיג צו וויסן דאס ווייל א קאר ארבעט מיט combustions, ס'טראפט גאזאלין און די גאזאלין טוט אויפפלאקערען און דאס טרייבט קראפט פון א מאטאר און יעדע צילינדער מאכט ארום 380 combustions אין א מינוט, און א קאר האט אכט צילינדערס, אכט מאל 380 combustions, וויפיל חילול שבת דאס איז. און מ'דארף זייער אבאכט געבן אויף דעם, אפילו א מינוט שפעטער פון דעם איז א איד דרייווט א קאר איינעם אריין אין שפיטאל א פיקוח נפש, און איינער זאל שוין נעם מיך מיט, כ'פאר מיט, טאר נישט מיטנעמען, ווייל אפילו איין סעקונדע דרייווט מער פון אים, האט ער שוין געמאכט עטליכע סאך סאך combustions מער ווי די צורך. וואס איז פיקוח נפש? פיקוח נפש. אבער ער קען נישט אראפלאזן יענעם דא דארט דארט גיין. שוין על כל פנים איז איז ווי זאל זיין מענטש ווען סטאק thruway highway Palisades 70 B ביז Route 17 דארט ווי ער איז אפאר מינוט פאר די שקיעה מוז ער זיך גיין אין זייט ארויס פון א שטעטל אריין כדי די שקיעה זאל נישט נישט פארן מער. אבער ער מעג נעמען נאכדעם א גוי'אישע דרייווער א טעקסי, פארקן א קאר, דער גוי זאל אים דרייוון ווילאנג? ביזן זמן פון מוצאי שבת, דאס הייסט מוצאי שבת ווילאנג ער גייט האלטן מארגן מוצאי שבת, פארוואס? ווייל ס'איז דא א כלל לא גזרו על השבות בין השמשות, בין השמשות האט מען נישט גע'אסר'ט קיין שביתים, פארוואס? ווייל בין השמשות איז דאך א ספק יום ספק לילה, און ספק דרבנן איז להקל, אבער ספק דאורייתא איז דארף דער מענטש ברענגען א אשם תלוי, איז דרייוון א קאר וואס איז דאורייתא, און טויזענטער איסור דאורייתא לויט דעם פארן מיט א קאר, איז דארף מען מחמיר זיין, מען דאס קען מען נישט מיקל זיין, אפילו א סעקונדע אריין אין די אין די בין השמשות אריין, אבער ביי ביי דרבנן'דיגע זאך קען מען שוין מיקל זיין, מילא פארן מיט א גוי קען מען זיך פארלאזן אז אויף די סברה פון לא גזרו על השבות בין השמשות אז מען קען פארן מיט די גוי ווילאנג ס'איז נאכנישט קיין צאת כוכבים ודאי שבת, ווילאנג ספק, מען פרעגט נישט וואס מיינט דאס, יעדער האט זיין שיטה, ס'איז דא מענטשן, דאס איז טאקע א אינטערעסאנטע שאלה, ס'איז דא מענטשן נעמען אן בין טעם, בין לקולא, בין לחומרא. נישט לכתחילה נישט, קיינער נישט לכתחילה, אבער אבער נעמט אן דאווענט מנחה, פארשידענע זאכן, דאווענט מנחה שפעט, שלש סעודות שפעט, און כדומה, דער קען דער קען ביי מיר לייק אויך מיקל זיין, ס'דא מענטשן וואס וואס מוצאי שבת ספק סקילה, אבער אנדערע זאכן איז ער יא, איז ער שוין דאווענט ער שוין מעריב ביי פופציג, און ליינט נישט איבער קריאת שמע נאכאמאל, איז האלט ער דאך שוין מעיקר הדין דעם, איך מיין יעדער איינער ווענדט זיך לויט זיין שיטה וויאזוי ער נעמט אן וויאזוי עס איז, וויאזוי עס איז צאת הכוכבים, אזוי לאנג קען ער מיקל זיין דורך א גוי. עס איז אמת אז מ'גייט זייער אסאך מיני זאכן, נישט אריינגיין אין דעם, כ'וועל בעיקר נאכדעם רעדן וואס איז וואס האט צוטון מיט די קאנטרי, איז למשל ס'איז זומער און און מ'האט זיך פארשפעטיגט און מ'האט נישט מוצא איינגעשטעלט די עירקאנדישן למשל, קען מען נישט מיקל זיין אנצינדן די עירקאנדישן ביי די שטונדע, א מינוט נאך די שקיעה שוין נישט, ביי די שקיעה שוין פארוואס? ווייל ס'איז דא א מחלוקת, אפשר נאך נאך רעדן דערפון, אבער עס איז מוצ ש זומער די הייס און דארף עירקאנדישן מ'האט זיך מ'האט זיך פאר'חשבונ'ט און דאס איז. עס איז דא מחלוקת ווייסט מען דאך צו צו א מאשין איז א דאורייתא אדער דרבנן, אנצינדן א מאשין אין שבת, זיך אנצינדן א לעקטער אין שבת איז זיכער א דאורייתא, א קאר דרייוון איז אויך א דאורייתא ווייל ס'איז combustion ס'איז פייער, די וואס איך זאג צופיל לעקטער מיין מיין איך נישט אזא די לעקטער נאר מיין איך bulbs, היינט כמעט נישטא קיין bulbs היינט מער, היינט איז די bulbs זענען שוין LED. און די אלע זאכן זענען נישט קיין אמת'דיגע פייער, דאס קען מען שוין אביסל מיקל זיין, די זענען עפעס אזוי פארעווע מיט, אבער דאס יא עפעס א פייער אין די זייטן, די fluorescent LED האט נישט קיין שום פייער בוים, סא מ'כאפט עס אן ס'קאלט פון אלע זייטן, דאס אז מ'כאפט אן ביי די עק איז עס הייס, און מילא איז שוין שוין מער א שאלה, על כל פנים, אבער א מאשין איז איז אנגענומען אז ס'איז איז יא נישט אנגענומען, ס'איז א מחלוקת צווישן די חזון איש מיט רבי שלמה זלמן אויערבאך, די חזון איש מיט רבי שמעת'קע וואס לויט איין צד לויט די הלכות רבתא לשבתא, שמעון שמעון רב געווען א גרויסע גאון געווען, און ס'איז דא פון אים אסאך צוויי בענדער הלכות רבתא לשבתא. וואס זיי נעמען אן אז ס'איז א דאורייתא ממש, ווייל קען מען שוין נישט, פון די שקיעה קען מען שוין זיך נישט גארנישט טון אליינס מער מיט דעם, אבער רבי שלמה זלמן אויערבאך האט געהאלטן אז מאשין איז דרבנן נאר לעקטער, ברענענדיגע לעקטער, א bulb, א bulb, א heater, און ממילא איז איז קען מען שוין נישט מיקל זיין ביי די שקיעה. איז מיט דעם איז געווען די גאנצע געטועכץ וועגן די אויפמאכן די טיר פון פרידזשידערס, ווייל פרידזשידערס איז בעצם א מאטאר, איז לכאורה דרבנן, ממילא איז דא שם מכוון ביי דרבנן, אבער למעשה יעדע פרידזשידער היינט האט א heating element, און דאס טוט אויפלאזן די אייז אז זאל נישט ווערן פארפרוירן, זאל נישט ווערן אזוי ווי אמאליגע צייטן פלעגט דאך זיין די freezer איז געווארן פאראייזט, געווארן אייז און ממילא אמאל איז עס געווען פיל, מען האט געדארפט מיין גיסן הייס וואסער דערויף אדער עס האט אראפגעלאזט אונטן, אבער היינט איז אלע freezers איז איז נישטא קיין אייז אין דעם, ס'נישט גארנישט, ווי גייט די אייז? פארוואס טאקע אזוי? ווייל ס'איז דא א defroster, א heating element, און דאס איז שוין א דאורייתא. שוין על כל פנים איז די. ניין, אויפמאכן די טיר פון די פרידזשידער. יא. בקיצור, איז איינשטעלן א air condition טאר קען מען נישט, קען מען נישט מיקל זיין, אפשר יא דאורייתא. זאגן פאר א קינד זאל אנצינדן די air condition טאר מען אויך נישט אין שבת, ווייל ס'איז אויך אפשר דאורייתא, לויט די חזון איש. ס'איז נישט דא חרדים. ס'איז דא אבער אנדערע וואס האבן יא געהאלטן, כ'ווייס נישט, כ'קען נישט אבער ס'איז דא רבנים וואס האבן געהאלטן אז אז מ'האט נישט אנגענומען די חזון איש אינגאנצן נישט, און מילא אלע אויסער לעקטער מאשינען דרבנן, לויט זיי מעג א מענטש איינשטעלן air condition לכתחילה און און ביי נאך די שקיעה, און מעג זאגן פאר קינד זאל אנצינדן די air condition אין שבת אפילו לויט די שיטה, ווייל זאגן פארן קינד זאל טון איז דרבנן, ס'דא פארשידענע מקילים. שוין. די מנהג איז אז מ'ווייסט דאך אז אידן גייען ערב שבת אין די מקווה, איז ס'איז געבויט א זוהר קדוש און מקובלים אר"י הקדוש, איז לכתחילה זאל מען קענען גיין, על פי רוב נישט אלע קאנטריס איז דא מקווה'ס, היינט שוין דא מער, אמאל אינגאנצן נישט געווען, על כל פנים לכתחילה זאל מען זען גיין אין א כשר'ע מקווה, ווייל די טבילה פון ערב שבת איז בעיקר פאר תוספות טהרה, און תוספות טהרה איז נאר א כשר'ע מקווה. טבילת עזרא איז גוט אמת'ן אריין מקווה שאובה, מוז נישט זיין קיין כשר'ע מקווה, אבער ערב שבת זאל זיין לכתחילה א כשר'ע מקווה ממש, א swimming pool איז נישט גוט פאר ערב שבת, אפילו פאר שבת אינדערפרי איז אויך נישט. דאכט זיך פאר רבי אהרן קלינער, ניין? מ'דארף גיין שבת אינדערפרי נאך מער ווי ערב שבת יא פאר קלינער, ער זאגט אז די טבילה פון ערב שבת דארף מען גיין איין מיל, און טבילה פון ערב שבת דארף מען גיין פיר מיל, געדענקט יא, שוין, כמובן איז יא אבער אמאל דאס טאמער איינער האט נישט קיין מקווה קען האט נישט קיין ערב שבת קען ער פארן מיט א קאר און פארטיג אבער שבת קען ער נישט טון גארנישט, איז כאטשיג כאפט ער אריין כאטשיג א swimming pool. יעצט איז דאך געווען די צייטן וואס מ'איז נישט געגאנגען אין מקווה אזוי, איך מיין מ'האט צוגעשפארט אלע מקוואות, איז אסאך געהאלטן אז אז ווען אז פאר דאס ברויך מען טבילת עזרא קען קענען נעמען א shower, ווייל ס'איז דא א ענין פון תשעה קבים, תשעה קבים איז נישט קיין היתר. אין גמרא שטייט אז נאר איינער קען נישט, איינער חולה, אבער טאמער איינער האט א ברירה מוז ער גיין אין מקווה, איז נישט גוט קיין נישט גוט קיין תשעה קבים, אבער אזוי ווי מען קען נישט גיין קיין מקווה, האט נישט קיין ברירה, איז מען זיך פארלאזט אויף א shower, און דאס קען מען נוצן אין די country אויך, אז איינער האט א פלאץ, אבער אינטערעסאנטע זאך, שבת אינדערפרי, די מיינונג פון נעמען א shower איז טאמער ער ברויך טבילת עזרא איז עס גוט ווייל ס'איז טבילת עזרא, אבער טאמער ברויך נישט קיין טבילת עזרא פאר תוס' טהרה איז עס גארנישט, אזוי שטייט אין מנחת יצחק. נאר קאלטע יא. אדער זאגן פאר א גוי זאל עס אויפמאכן, מ'מעג זאגן פאר א גוי פאר זאל אויפמאכן די הייס וואסער אין שבת. מיט איינער קען נישט נעמען וויל ער ווייל ווען די גוי מאכט אויף די הייס וואסער האט ער נישט אינזין צו מאכן קאכן די boiler, ער ווייסט נישט, די מענטש בעט אים please come in פאר די shower, ער ווייסט נישט וואס ער וויל, יענער פרעגט אים וואט די מער וויי קענט יו פוט אן די shower, אה די טעל איז אפ די boiler start working און עס איז בישול אין שבת, דער טאר שוין נישט, ווייל דעמאלס האט דאך שוין די גוי אינזין צו טון די בישול. ווילאנג ער ווייסט נישט זאגט מען it's not your business, ער בעט ask a favor. דאס איז א שאלה אבער דאס קען מען שוין מאכן מיט מקל מיט א שני. זאגן מיר אים נאך א זאך אויך אז למשל אז טאמער א frigidaire, די מענטשן היינט איז דא אלע sophisticated frigidaires און מ'דארף אראפלייגן א קנעפל כדי עס זאל שוין, איז מ'זאגט פאר א גוי אז די גוי זאל אויפמאכן די טיר, אויפמאכן די טיר כדי כדי עס זאל נישט אנצינדן די לעקטער. איז אויך די זעלבע זאך. איך זאג נישט נאו איטס Saturday איי קענט אפען איט ביקאוס די לייט גאוס אן, אוי נא, טאר איך נישט גיין, ער מעג מיר סתם אזוי זאגען, please open the door for me, you crazy וויי קענט יו דו ביי יור סעלף, איטס נאט יור ביזנעס. ווער? יא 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 זאגט גאנץ גוט, רב וואלף זאגט גאנץ גוט אז טאמער איז היינט אלעס LED איז דרבנן, און מילא אפילו דער גוי ווייסט יא, איז איז מילא איז שוין שבות איז שבות, לצורך מאכלי שבת קען ער צייט, אבער דאס איז נאר טאמער ער וויל טאקע דא, אבער טאמער ער וויל האבן די ice cream ices איז נישט קיין צורך שבת שוין. געווענליך איז עס אנגענומען צוויי האלב און דריי מינוט, עס ווענדט זיך ביי יעדע די pressure פון די shower. געווענליך נארמאל איז עס צוויי האלב מינוט. צו שנעל יא. צו שטארק. ארום ס'איז אנגענומען צוויי האלב מינוט. ס'איז ארום דריי האלב, דריי האלב, ס'דא צוויי שיטות צווישן דריי האלב און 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 gallon, דריי האלב זעקס gallon. יא. ניין, ניין. ס'האט צו טוהן, אבער ספק איז אויך איז אויך דא. כ'הער, אבער יענער ווייסט נישט. א שאלה, ס'איז געווען עפעס א ליטווישער גדול ראש ישיבה וואס האט עפעס מחדש געווען, בקיצור אז איינער ברויך האבן וויכטיג עפעס א בית מדרש ברויך האבן אויגן גלעזער און זאל אריינלייגן זיין זון'ס רעקל אריין זאל אריינלייגן אויגן גלעזער. און דו ווייסט נישט, איז ערב שבת געווען א פיינער בחור, ער האט בודק געווען זיינע כיסים ערב שבת, אבער ערב שבת גייט ער קוקט ער שוין נישט, ווייל ער ווייסט אז ער האט שוין משהו נישט בכיס ערב שבת. יא, אבער עס איז שווער צו זאגן אזוי, בקיצור. אז מ'זאל מעגן מאכן מתעסק. די אינטערעסאנטע זאך דאס האב איך פונקט מיין לשון מתעסק, גייט פונקט פאר א שאלה שוין צוויי וואכן צוריק, אז ס'דא היינט ארבעט דאך די אלע די אלע קעסטלעך ארבעט דאך אטאמאטיק, אז מ'נעמט ארויס א גלעזל הייס וואסער פאר א קאווע, קומט אריין קאלט וואסער. ס'האט אטאמאטיק. און געווענליך ווייסט מען יעדער איינער אז ערב שבת די שמש אין יעדע בית מדרש ווייסט מען דארף אפשפארן די וועלט אז זאל נישט אריינקומען קיין נייע וואסער. בקיצור איינער איז געקומען בית מדרש אריין, די מעשה איז אזוי געווען, ער האט באמערקט אז מען האט פארגעסן דא, שוין אפאר מענטשן האבן שוין גענומען קאווע מילא איז עס שוין נאסר געווארן די וואסער ווייל מען האט דאך געקאכט אין שבת. און אפילו איז דא שישים קעגן דעם, אבער דבר שיש לו מתירין מי ממינו איז באלף לא בטל, האט ער גענומען א קאפ ארויף געלייגט אויף דעם, און אז מען טאר נישט ניצן די קאווע, נו עס קומען א געווענליך א מקווה קומט נארמאל צוויי דריי הונדערט מענטשן, ס'איז א צער גדול מענטשן אן א קאווע, אבער עפעס איז נישט גערעכט יענער, וועגן צוויי זאכן, קודם איינס ווייל דער וואס האט ארויס גענומען. ער האט דאך נישט געוואוסט, ער ווייסט דאך אז יעדע וואך, ער זאגט דא, יעדע וואך איז אויסגעלאשען, מילא ווען ער האט אפגעמאכט ארויסנעמען די קאווע איז ער דאך געווען א מתעסק, ער האט געמיינט, וואס טייטש מתעסק? א מענטש בייגט זיך אראפ אין די floor, ער זעהט דארט עפעס א פירה, און ס'האט אים אויסגעזעהן ווי כאילו דאס איז א תלוש, און ער וויל עס אויפעסן, ס'שמעקט אים אזוי, און הייבט עס אויף, דערווייל געט ער האט אפגעריסן, ס'איז געווען נאך מחובר, דאס טייטש א מתעסק. כיוון לגבי התלוש און האט אויפגעהויבן א מחובר. דא אויך דא האב איך נישט געוואוסט. און נאך מער אז אז דער מענטש אז דער מענטש וואס וואס אנדערע מענטשן וואס קומען שפעטער, די מענטש קומט שפעטער ווילן טרינקען א קאווע, איז ער שוין דאפלט מתעסק. ווייל ער ווייסט דאך נישט אז עס האט געקאכט דא עפעס. ווען ער קומט אריין איז שוין די וועלט אפגעשפארט. איז די ערשטע די ערשטע פאר מענטשן האבן טאקע זיי זענען אויך געווען מתעסק און עס האט אפגעקאכט די וואסער, און ווער קומט אריין איז מילא ברויך מען נישט מאכן מאכט א שווייג. ניין עס איז תערובת ווערט יא בטל ווערט יא בטל אבער דא נישט עס איז נישט הייסט די תערובת ווייל די ערשטע רגע קאכט עס אפ ס'איז א כלי ראשון. תערובת איז נאר זיין לייגט אריין א טראפ אריין אין וויין און ס'קומט ארויס פון די טראפ נאך וויין דאס הייסט נאר זיי תערובת. ווער? יא יא נאך נאמען נאך נאמען ביים לא ניחא ליה אבער מען שמייכלט אויף ס'גייט שוין ניחא ליה. און נאכדעם זאל מענטשן טרינקען צוויי קאוועס פארן דאווענען, זאל מענטשן טרינקען איינס צוויי, מען לערנט מען זאגט מען טרינקט א קאווע אין די גרוב דא גוט נאך ברכת התורה, נאך קריאת שמע, נאכדעם נאך מען זאגט תהלים, מעביר סדרה, נאכדעם טרינקט מען נאך א קאווע, נישט שווער צו זאגן אז ס'איז לא ניחא ליה. איז. מען ווייסט אזוי אז. די משנה איז דאך אין תפילת השחר איז דא מחלוקת ווען מ'קען דאווענען מנחה מעריב. רבי יהודה זאגט מ'קען דאווענען מנחה ביז פלג המנחה, און די חכמים זאגן אז מ'קען דאווענען עד הערב. איז איז דא יעצט א וויאזוי פסק'נט מען? די גמרא זאגט אז ס'איז נישטא קיין הכרעה אין די שאלה, דעביד כמר עביד דעביד כמר עביד, מ'זאל נישט טון קיין תרתי דסתרי. דאס הייסט אדער דאווענט מען יעדן טאג שפעט מנחה און שפעט מעריב, אדער מ'דאווענט פרי מנחה פרי מעריב. יעצט אין די קאנטרי איז דא זייער אסאך מענטשן, ס'איז זומער, ס'איז דא מענטשן אין די שטאט אויך, אבער בפרט אין ס'איז דא קהילות, כ'ווייס נישט ווי דא מנהג קארלין איז, אבער ס'איז דא פלעצער וואו מ'איז מקפיד זייער שטארק אז מ'זאל נישט דאווענען פארן זמן, נאר ביים זמן. נאך שבועות, יא. ס'דא פלעצער וואס מאכט מען נישט דאווענען. מנהג ירושלים איז אז מ'דאווענט נישט פארן זמן קיינמאל נישט. נישטא קיין מנהג אין ירושלים קיין מנין. איר ווייסט פון דעם? איז דרייט זיך אין ירושלים. דאס איז מנהג ירושלים. יא. און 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 אסאך. ווער? ניין, מען דאווענט שפעט, מנחה דאווענט יעדער פאר, אין ישראל דאווענט יעדער פאר די שקיעה מנחה, אבער מעריב און מקפיד זאל נישט זיין קיין פרי מנין. ס'דא איינס האט שוין א גאנצע צייט פאר דעם, אין אמעריקע דאווענט מען פרי מעריב. ניין ניין ניין, דא אין אמעריקע דאווענט. יא, early שבת, early שבת, ס'גייט early שבת, איז דא מענטשן וואס דאווענען זיבענע מנחה, און מ'שוין זאגן נאך דאווענט ער גראד מעריב, מקבל שבת זיין פלעגט זיין, דא מענטשן וואס דאווענען אכטע מנחה, וואס די צוויי מענטשן זענען מקפיד נאר אכטע ערשט, וואס איז די ענין? ווייל ס'איז דא צוויי זמנים אין פלג המנחה. תא שמע כתר כזאת, איז דא די וועג פון ווי די גר"א רעכנט די אלע זמנים, סאו יעדער ווייסט ס'דא צוויי זמנים אויף קרישמע און אויף תפילה, די זמן מ'רעכנט פון נץ ביז די שקיעה אדער מ'רעכנט פון די פון די עלות השחר ביז צאת הכוכבים, און ס'דא די ערשטע זמן קרישמע, און 36 שפעטער איז די צווייטע זמן קרישמע, ערשטע סוף זמן תפילה איז די שיטה גבראם, 24 מינוט שפעטער איז די זמן פון פון די גר"א און בעל התניא, און די זעלבע זאך איז אויך דא ביינאכט, אבער ביינאכט ביינאכט איז פארקערט די גר"א פריער, די פרי אזוי קומט אויס די חשבון, פרי איז איז די גר"א שפעטער, און ביינאכט איז די גר"א פריער, לאמיר זאגן אז יעצט איז זמן פון פלג מנחה פון די, כ'ווייס נישט פונקטליך, כ'האב נישט געקוקט אין די לוח אריין, אבער ס'איז ארום אכט אזייגער. איז זמן פלג המנחה פון די מגן אברהם, אבער זמן פלג המנחה פון די גר"א איז ארום זיבען אזייגער. יעצט אז איינער וויל דאווענען ווי מען זאגט early שבת, טאר ער נישט דאווענען לכתחילה טאר מען נישט דאווענען מנחה, טאר נישט מאכן תרתי דסתרי, מנחה קען מען שוין דאווענען פון חצות, אבער טאמער דאווענט מנחה נאך פלג המנחה, דעמאלטס דארף מען ווארטן מעריב ביז צאת כוכבים לכתחילה. ס'איז א מחלוקת מגן אברהם מיט תוספות שבת אנדערע אחרונים. און ממילא די וואס דאווענען למשל אכטע, דאווענען קומען שוין בית מדרש קוואדער צו אכט, מען דאווענט מנחה, און מען רעכנט אויס אזוי אז ביי בואי בשלום זאל שוין זיין די פלג המנחה פונעם זאל שוין זיין פלג המנחה פונעם מגן אברהם, און דעמאלטס צינדן די פרויען לעכט, שבת לעכט, ווייל די פרוי דארף צינדן לעכט פאר די קבלת שבת פון די מאן. דו קענסט איז מיר זענען נאך פלג המנחה, מען טאר נישט, מען קען נישט טרינקען לעכט פאר פלג המנחה, מיר זענען נאך פלג המנחה, ממילא קען מען קיינמאל נישט דאווענען פונקט ביי פלג המנחה, קען מען נישט דאווענען מעריב, ווייל דעמאלטס וועט די מאן נישט קענען, די מאן איז נישט יוצא געווען, ווייל די פרוי מוז טון לעכט, דאווענען רעכנט מען אויס אז מען זאל דאווענען פינף צען מינוט שפעטער, און ביי פלג המנחה, מען זאגט פונקטליך ווען פלג המנחה איז, און דעמאלטס צינדט די פרוי לעכט ביי פלג המנחה. און נאכדעם דעמאלטס האלט מען שוין לאמיר זאגן ביז מענטש ביי לכה דודי לכה דודי ביז ביז שוין אויף שבת איז שוין שוין די שוין די זמן די מענטש האלט אין די פריערדיגע זמן אבער מען קען נישט מאכן קיין מישמאש פון די צוויי זאכן עס מוז די גמרא איז מפרש אז מען קען נישט מאכן קיין תרתי דסתרי אדער נעמט מען אן די שיטה אדער נעמט מען אן יענע שיטה איז דא מחלוקת צו דאס וואס מען טאר נישט מאכן תרתי דסתרי מיינט יעדן טאג. אדער אז איינער מוז מיט זיין גאנצן לעבן מוז ער מחליט זיין וועלכע שיטה ער וויל אננעמען, אדער ניין ס'איז גענוג אויף ערב שבת קען מען קען מען טוישן, דאס הייסט אפילו א גאנצע וואך איז ער פארנומען פרנסה און ער קען נישט קומען פרי, קומט שפעט צו מנחה און ער דאווענט מעריב שוין ביי צאת כוכבים ווייל נישט מאכן קיין תרתי דסתרי, אבער ערב שבת קען ער קומען מאכן early שבת קען ער מאכן פרי, אזוי שטייט אין מגן אברהם. מ'קען מיקל זיין, אנדערע זאגן נישט אז איך געווארן מיט די רמ ש קאמען א גולה, איך מיין איז מיין מיין קען אויף דעם פלאגט מען זיך זייער, אבער דא אנדערע מענטשן זענען נישט מיקל, זיי האלטן אז מ'טאר נישט אפילו ערב שבת טאר מען אויך נישט דאווענען, מעריב דארף מען דאווענען אייביג ביי צאת כוכבים, און מיר זאגן קריאת שמע מיט די ברכות, יעדע יעדע מנהג איז די שאלה מ'קומט אין די קאנטרי ווי איך קומט אין די קאנטרי דארף מען וויסן מ'מאכט דאך על פי רוב, רוב מענטשן ווילן. איז געווענליך די די אנדערע, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן, כ'זאג דא די סאטמארע קאנטריס דארף מען קיינמאל נישט פאר צאת כוכבים, אבער דאכט זיך מיר ס'איז נאר סאטמאר, אלע די גאנצע וועלט דאווענט יא פריער, און סאטמאר אפילו אין אנטווערפן אין לאנדאן וואס צאת כוכבים איז זומער יעצט איז 11 אזייגער, דאווענט מען, קומט מען ערשט אן צען אזייגער דאווענען בית מדרש. קומט צען אזייגער בית מדרש, מ'דאוונט מנחה, און עלעווע דאוונט מען מעריב, עס איז מורא'דיג שווער, אלע אנדערע שילן איז דא פרי, דאוונט מען שוין זיבען אזייגער, מען פלאצט אן אנדערע שיטה. דארט איז איז די טאג איז אסאך לענגער ממילא איז די פלג המנחה אויך לענגער. כמובן. יא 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 שיין יא נאך א איך מוז האלטן אנדערע שיטה איך מוז האלטן ווי די גר"א האט געמוזט האלטן יא. יא שיין. ווער זאגט ער האט געמאכט נאך גרויסע סעודות? ווער זאגט ער האט געזינגען כח סעיף? ווייסט איך האב געזינגען כח סעיף. על כל פנים. אזוי, טאמער איז דא א מחלוקת אין די קאנטרי וויאזוי מען זאל טוהן, גייט א בתר רוב, ביי יעדע מנהג גייט מען אלס בתר רוב, וואס רוב מענטשן איז דאס, אדער אז מען נעמט זיך אויס פריער, נעמט זיך אויס אז מען זאל נישט, איך מיין ווען איינער קומט האט ער האט ער כח, על כל פנים אבער מען דארף זיך האלטן צו איין צו איין צו איין זמן, דא הלכה. אז טאמער, לאמיר זאגן אז ער האלט די בין טעם זמן, און ממילא ער וויל נישט דאווענען, ס'איז דא מענטשן דאווענען אפילו ביחידות מעריב, אסאך מענטשן אויך געווען, אינטערעסאנטע זאך, וועגן רבי אהרן קאטלער געווען, ער פלעגט גיין זומער אין האטעל, ער איז נישט געווען קיין בעל הבית, ביי זיך אין די שטוב האט ער איינגעפירט, האט ער נישט געלאזט, מ'איז אויך מקפיד זייער שטארק אין לעיקוואוד, ס'איז נישטא קיין מנין פאר פאר צאת הכוכבים קען מען נישט זיין מעריב, נישטא אזא זאך אין לעיקוואוד. און אבער ער איז געפארן זומער איז ער געפארן אויף vacation האט ער האט ער האט ער געדאווענט ביחידות האט נישט מיטגעדאווענט האט געזאגט ברכי געווארט דא מיט משום שבת מיט ברכי און און געבליבן בית מדרש שפעטער געדאווענט מעריב ווען ס'איז געקומען די זמן האט ער געדאווענט און אזוי ווי זיי ברענגען אזוי פון חפץ משברי ברענגט אזוי פון חפץ חיים אזוי שטייט אין חפץ חיים האט אויך אזוי געטוהן. שוין על כל פנים איז ס'איז גוט צו וויסן, כ'מיין אז ס'איז זאכן מ'טראכט פון דעם יעדן טאג אין דעם. ס'איז דא א הלכה אז טאמער אז די רוב קאנטרי איז מקבל האט מקבל שבת געווען, טאר שוין קיינער נישט טון מער קיין מלאכה אין די פלאץ, ווייל רוב מענטשן, מילא מיר זאגן אז ס'דא א מיעוט וואס זענען ווילן נישט אזוי פרי דאווענען, שוין פיין, אבער זיי טארן נישט טון קיין מלאכה מער, באלד טאמער ס'איז אבער דא צוויי מנינים, דא א פריע מיט די ליטווישע מנין מיט די חסידישע מנין, די ליטווישע האלטן דאך די ערשטע פלג המנחה, און נאכדעם דא א חסידישע מנין דאווענט שפעטער, איז איז מעגן יא די אנדערע קהילה טוהן א ברכה שפעטער ביז זייער זמן אפילו מ'זאגט די ערשטע איז די רוב, ווייל ס'איז צוויי עקסטערע קהילות אזוי, הגם ס'איז איין קאנטרי אבער זיי האבן זיך צוויי עקסטערע מנינים, ווייל איין מנין איז נישט משועבד פאר צווייטע מנין, גם אין חסידות כ'וועל יא זאגן אז טאמער, אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט באלד טאמער זיי דאווענען שחרית די גאנצע עולם צוזאמען, איז קלערט ער אריין צו ס'איז אויך, דאס הייסט מ'קען זאגן צוויי עקסטערע קהילות, מ'דאווענט דאך שחרית צוזאמען, יעדער איז דאך איין קהילה, נאר ביי ביינאכט איז איז יא, אינטערעסאנט אז שטייט אין ר' משה זאגט אין אגרות משה, א חידוש דאס, אז דער וואס שטייט אז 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 טאמער די רוב זענען מקבל שבת איז די מיעוט טאר אויך נישט טון מלאכה, דאס נאר טאמער זענען פרומע אידן וואס ווילן האלטן שבת, קדושת שבת ברענט ביי זיי, אבער טאמער פשוט צו מענטשן דאן פרי ווייל ער איז צוגעוואוינט יעדן טאג עסן supper אכט אזייגער, ער קען נישט עסן supper נאך אכט אדער נאך זיבן דרייסיג אז ער עסט supper קען ער שוין נישט שלאפן ביינאכט און ער איז צוגעוואוינט ער וויל עסן אויף זיין מולד שני וסת תחילת חולי, א מענטש טוישט זיך זיין סדר, ער וויל נישט טוישן, זאגט דער משה עס איז נישט מחייב, אפילו די רוב מענטשן, אכציג פראצענט פון די קאלאני טוט אזוי, אבער ווייל זיי מיינען נישט לשם שמים, זיי מיינען עס נאר פשוט וועגן וועגן באקוועמליכקייט, איז נישט מחייב די אנדערע ציבור. חידוש, נאר וויסן טאמער טאמער יעדער נעמט עס אן אזוי. יא? מסתם האט ער עס גענומען פון ר' משה מסתם. יא. על כל פנים איז עס איז א וויכטיגע נקודה דאס איז אמאל עס איז דא היינט אדער היינט מען קען באשטעלן אלעס מיט א טעלעפאן call עס איז telephone call away פארשטייסט אלעס וואס מען באשטעלט און איינער באשטעלט איך וויל מאכן עפעס א גרויסן קידוש מארגן און און דער דרייווער קומט אן ער זעט דער עולם קומט שוין אהיים פון דאווענען פון קבלת שבת ער טאר נישט קען נישט ברענגען די זאכן קען נישט אריינברענגען טאר נישט אריינפארן מער מיט זיין קאר. וואס ער זאל טון יא טון, אפשר מעג מעג אלעס אראפ פאקן אינדרויסן אינדרויסן און לייגן אלעס אראפ, און אפשר בעטן א גוי זאל אריינברענגען שפעטער, זיך פארלאזן אויף פון אמירת עכו"ם און צורך מצוה, דארף מען וויסן טאמער איז א קידוש טאקע א מצוה, מען גייט עפעס גרויסע קידוש, אבער נישט זיכער א קידוש עפעס א גרויסע מצוה, ס'איז אנדערע זאך, מענטשן מיינען עפעס א קידוש, ס'איז דא א הלכה אין שולחן ערוך. נישט ביי די הלכה פון פינוי אוצר, אז הכנסת אורחים איז נאר אז מען געבט צו עסן מענטשן וואס וואוינען נישט אין די שטאט, וואס האבן נישט געהעריג צו עסן, אבער מענטשן וואס וואוינען אין די שטאט, זיי האבן ברוך השם ביי זיך יעדער וואס צו עסן, איז נישט קיין שום מצוה צו געבן פאר זיי, געבן צו עסן פאר זיי, פאר די מענטשן. מען דארף געדענקען דאס אלע מצוות וואס מען געבט, מען געבט תיקון בית מדרש, איז אלעס פאר די ארץ ישראל'דיגע אידן וואס האבן נעבעך נישט, וואס קומען נאך געלט דא און גייען זיך הכנסת כלה. ווער? אה, יא, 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 יא. הכוונה איז א אינטערעסאנטע זאך, מען דארף הכוונה איז טאר מען נישט אריין, קאר טאר נישט אריין פארן אהין, און אויך זעלבע זאך טאמער איינער איז פארשפעטיגט, דארף מען זיין קאנטרי דארף מען זיבענע כמו שבת מיט די ערשטע זמן ליטווישע זמן, און אפילו ער דאווענט נישט מיט מיט זיי ווייל ער האלט ביים טעם זמן דא דארט, אבער למעשה און ס'קומט אן איינער פון זיין משפחה קומט אן מיט א קאר, לאמיר זאגן אכט אזייגער, אפילו עס איז נאך א גוטע דריי פערטל שעה פאר די שקיעה, ער טאר נישט אריינפארן מער, ער טאר נישט קומען דא מער אריין, ווייל באלד דער עולם איז שוין דא מקבל שבת געווען, איז ער הייסט ער א מחלל שבת אז טאמער קומט איינער אריין אין שטאט אריין. ס'איז זייער אינטערעסאנט. ווער? ניין ניין, דאס איז אויך איין מנין. ניין, צוויי מנין יא. יא יא, דער בלאנגט דארט, דער בלאנגט דארט, יא. ס'איז דא זייער אינטערעסאנטע מגן אברהם, אביסל. אויך נישט, ניין. ניין. איז דא אינטערעסאנטע בית יוסף אין רס"ג, ער ברענגט א מעשה איינער איז אריינגעקומען מיט א מיט א פערד און וואגען מיט סחורה, איז אריינגעקומען נאך ווען דער רמב ם שבת געווען. בקיצור, ס'איז זייער אינטערעסאנטע לשון, כ'האב עס נישט דא, קיין שנאפעלע. אבער כמו עס שטייט א אינטערעסאנטע זאך אז מ'האט גוזר געווען אויף דעם איד אז מ'מוז פאסטן פערציג תעניתים. אמאל געווען די פחד פון עבירה געווען אזוי שטארק פערציג תעניתים, און מ'האט אים געגעבן דריי מאל מלקות. זעט אויס די לשון אז ער איז אנגעקומען וואס נאך געווען אפשר פאר די שקיעה ווייל נאך די קבלת הציבור איז שיידער און אלעס וואס איז געווען אין פאסטן פערציג תעניתים אויסער דעם זאל פאסטן יעדע מאנטאג און דאנערשטאג די גאנצע יאר געפערליכע זאכן וואס שיידער איז געווען און אלעס וואס איז געווען א שוגג טאמער איז געווען אונס און המזיד און כהנה וכהנה. זייער אינטערעסאנט ס'כדאי צו קוקן אין בית יוסף אין רס"ג, סוף רס"ג. אפילו אין קאנטרי איז דא א עירוב לכתחילה דארף מען באקוקען די טאשן ווייל אפשר האט ער זאכן מוקצה זאך, וועגן מוקצה איז אויך דא א חיוב פון חייב משא בכיס ערב שבת בחשיכה, און אויסער דעם מענטשן פארגעסן אז זיי גייען כאפן א שפאציר און מען גייט ארויס פון די עירוב. שוין, ווייסט מען דאך ס'איז דא א מצוה פון הדלקת נרות, האט מען דאך געזאגט אז מ'דארף צינדן שבת לעכט פאר די שקיעה צו גומר זיין, איז עס אזוי אז א מענטש גייט אין האטעל, גייט דאך אסאך זומער אין האטעל, איז דא א גרויסע פראבלעם מיט לעכט בענטשן, געוואלדיגע פראבלעם, ווייל קיין שום, אלע האטעלס לאזן נישט צינדן לעכט אין צימער, בשום אופן נישט, און ס'היינט דא smoke detectors און ס'הייבט אן צו פייפן קלינגען און מען קומט צו לויפן, מען קען נישט, אמאל האט מען אנגעפיפן, אבער היינט קען מען שוין נישט אנפייפן ווייל און און אויפן טיש לאזן זיי אויך נישט שטין ביי יעדע ווי יעדער מענטש עסט, זיי טוען designate ן אזא שטיקל פלאץ אין די זייט אין א corner וואו יעדער קען צינדן לעכט דארט, און ס'איז ערנסטע שאלה צו מ'איז יוצא מיט דעם, ס'קען זיין ברכה לבטלה, ס'איז גארנישט ווערד, מ'האט נישט קיין קיין מצוה, ווייל מ'לייגט אין א קליינע פלאץ אין א corner, 300 לעכט ליגן דארט, ווייל יעדער מענטש האט קיין עין הרע, ס'דא מענטשן וואס צינדן פופצן לעכט, גרויסע משפחות, און מ'צינדט פופצן לעכט ס'איז דא דרייסיג מענטשן, נישט יעדער אין די קאנטרי צינדט נישט יעדער איינער די גאנצע זאך, ס'איז אבער דא א מנהג, אסאך מענטשן פירן זיך אז מ'גייט אין די קאנטרי צינדט מען נישט, צינדט מען נאר צוויי לעכט, נאר צוויי לעכט, אזא מנהג איז דא. טוב היינט ווייס איך נישט טאמער א מענטש פארט אין די קאנטרי געהעריג, לאמיר זאגן פאר א חודש, און כל שכן צוויי חדשים, דארף ער יא צינדן נארמאל לעכט, ווייל ער שלעפט זיך מיט אלעס, א מענטש שלעפט זיך מיט אין די קאנטרי אפילו א plant. לייגן אין די פארטש אזא שיינע פלענט, נו וואס פונקט די מנורה וויל ער נישט, די לייכטער וויל ער נישט ברענגען, שוין נעם נישט קיין לייכטער, נעם א קליינע לייכטער, מענטשן האבן דאך אינדערהיים קליינע לעכטער וואס מ'נוצט פאר הבדלה, פאר מלוה מלכה, פאר דאס פאר דאס, וואס עפעס זאל מען זיך ארויסדרייען פון צינדן די לעכט, כ'מיין. אין האטעל, אה, אין האטעל, אבער איינער גייט צו איינעם אויף שבת, צו גאסט אויף שבת. וואס א טרחה ווי שלעפן ווי טראגן און לייגן דארט איז דא א מנהג אז מ'צינדט נאר צוויי. ווער? יא נישט חילוק אבער די עיקר ווענדט זיך וויפיל צו מ'שלעפט אלע זאכן צו וויפיל מ'שלעפט אז א מענטש נעמט שוין א קאר מיט א ווען לייגט שוין דאס אויך צו אז ער נעמט זיך אזא קליינע פיצי קאר דאס איז די עיקר מנהג איז וועגן טרחה אז עס איז טרחה. יא יא. זיי לאזן נישט, זיי לאזן נישט. זיי לאזן נישט, זיי לאזן נישט. ווער? ניין ניין, איר קענט, ס'גייט זיך טאקע, מ'זאגט פאר יעדער, אבער ס'גייט נישט אויסלעשן די לעכט דארט, און זי זאל עס אנצינדן נאכאמאל פאר לכבוד שבת. ווייל די fancy דאס לאזט מען יא. זיי ווילן נישט די מענטש זאל זיך צינדן, ווייל עס קען האלט זיך נישט גוט, וואס איז געשען, די מענטש איז אין, ס'פאלט אראפ און ס'צינדט זיך אן די גאנצע טיש צינדט זיך אן, אבער די גרויסע זאך דאס איז שוין special אזוי געבויט אז עס זאל זיין שטארקער, איז טאקע א גוטע עצה דאס, אז דאס אויסלעשן יענץ און אנצינדן יענץ לכבוד שבת. רבנים, נעמען זיי א ברכה לבטלה, דאס צינדן דארט אין די designated פלאץ, קודם האט נישט קיין odor פון, ס'איז א corner, מ'ווערט צושמאלצן די היץ דארט, און די לעכט צו גיין פון די היץ לאזן זיך אויף גראד, שוין איז איז מ'האט נישט קיין ברירה, אדער זאל צינדן דארט אן א ברכה, אדער מ'זאל זיך פארלאזן אז זאל צינדן, מ'קען צינדן אין שטוב, זאל אנצינדן די לעקטער לכבוד שבת. די קליינע, דאס יא, כ'ווייס, מאכט נישט גארנישט, מאכט נישט ליכטיג גארנישט, ס'איז zero ליכטיג מאכט עס. איך ווייס. יא יא. יא דאס איז נאר בארואיגען די נערוון פון די חולה. ס'איז נאר בארואיגען, דאס מאכט גארנישט ליכטיג. איך האב עס, איך האב, איך האב שוין פרובירט, גארנישט, zero. יא אבער ס'מאכט נישט ליכטיג. כ'ווייס נישט. פשטות איז די ריבוי אור, די טעם פון אנצינדן איז ווייל ריבוי אור ריבוי שמחה. אז ס'איז ליכטיג, ניין? פרייט זיך, אז ס'איז טונקל איז עס אזוי אנגעזעצט, עצבות, ניין? אז ס'איז ליכטיג ווערט פרייליך. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווייל איך ווייס, איך איך האב פרובירט צוויי דריי מאל, ניין איך האב פרובירט אפאר מאל, קודם אז איך נישט מאכן קיין ברכה, ווייל עס איז אויך LED, און אויף LED קען מען נישט מאכן קיין ברכה, ס'איז נישט קיין נר. ניין א bulb איז ניין, א bulb מיינט א bulb מיינט א light, אזוי ווי למשל יענע bulb וואס ברענט דארט נשמת די טויפען, כאפט עס אן, עס איז הייס, ס'איז א געהעריגע bulb, דאס איז די bulb. יענץ פאר חנוכה איז זיכער נישט גוט, ווייל ס'איז נישט קיין ברענענדיגע זאך, שבת מוז דאך זיין א נר. יא, מיינסט דו ווילסט ניצן פאר שבת? קען זיין, ווייל יענץ איז געמאכט גרויס, יא, יענץ איז גרויסער, ס'איז נישט, דאס איז דאך א פיצי, דאס מ'מאכט אין שפיטעלער איז ממש פיצי פיצי, יא, אינטערעסאנטע זאך אז. ווער? ניין. ווערט נישט הייס. ווערט נישט הייס. ווערט נישט הייס. ס'איז LED. ווערט נישט הייס. ווער? איך ווייס נישט. זענט איר נאך געווען א אלטמאדישע אלטמאדישע שפיטאל זענט איר געווען? אלטמאדיש. קען זיין ס'איז געווען פאר א זיבן אכט יאר צוריק איין אינגערמאן חשוב'ער אינגערמאן וואס ער האט באשטעלט פון טשיינע פון א company special געמאכט און ס'איז אזוי ווי א מנורה צוויי לעכט און מיט די לעכט ברענענדיגע לעכט און אבער קען זיין אז מיין מיינד איז א טעות קויפט אסאך דערפון געווענליך ניין רוב שפיטעלער זענען נישט אינטערעסירט פאר מיין סתם אזוי באדערן זיך נישט. איז אויך נישט אזוי זיכער, נישט אזוי זיכער. שטייט אין אחרונים אז מ'קען נישט מאכן א ברכה אויף לעקטער פארוואס? ווייל די לעקטער ווערט יעדע רגע באשאפן נייע לעקטער. מסתמא ס'לעשט זיך אויס ווערט א שארט אז די בלעקאוט די דזשענערעיטער ווערט פארברענט למשל. נישטא קיין לעקטער אין די גאנצע שטאט מער, אפילו איין סעקונדע נישט מער, ווייל די שטאט save ט נישט קיין לעקטער, ס'האט נישט קיין battery, ס'קען נישט אוועק לייגן קיין לעקטער, ס'מאכט זיך פרישע לעקטערס לויט די demand, איז לויט די demand טוט זיך אן נאך נאך compressors נאך ווייס נישט וואס אנדערע נאמען האט עס, פארגעסן וואס עס הייסט, דזשענערעיטערס יא, טוט זיך אן נאך דזשענערעיטערס און איז קומט אויס אז אז איך מאך א ברכה יעצט אויף א לעקטער. מאך איך א ברכה אויף א זאך וואס איך האב נאכנישט קיין שמן, אזוי ווי למשל א מענטש זאגט פאר איינעם ער האט שמן זאל ברענען דארט פאר א מינוט, לאמיר זאגן איין מינוט, די קנויטל איז אביסל איז נאך נאס אביסל, און ער זאגט פאר א גוי זאל גיין קויפן אין store אוי שמן, אבער עס ווערט שוין די שקיעה, זאגט ער איך מאך א ברכה און גיס אריין די שמן שפעטער אין די נר, עס מוז זיין יעצט זאל שוין זיין די גאנצע שמן דארט, קומט אויס ווען איך מאך א ברכה. אויף לעקטער מאך איך א ברכה אבער די ס'איז נאך קיינמאל נישט באשאפן געווארן די שמן נאך נישט דא ס'גייט באשאפן געווארן שפעטער די דזשענערעיטער גייט שפעטער מאכן די לעקטער איז טאמער אבער א battery קען מען יא ווייל די battery איז שוין דא די שמן שוין דא דארט איז ווייל דאס פשוט ס'איז גוט צו וויסן דאס אבער ס'איז נישט גאנץ אז ווען מ'וויל איינער דארף גיין אין שפיטאל זאל ער קויפן flashlights מיט battery און אנצינדן flashlights. מען קען מאכן א ברכה דערויף אויך. אבער יא, אבער די פראבלעם איז, היינט איז די אויך נישט קיין נייעס היינט, ווייל די flashlight איז אויך שוין אלע LED, און LED אפילו איז טאקע נישטא די פראבלעם ווייל די לעקטער איז דא, אבער ס'איז דא די אנדערע פראבלעם, עס איז נישט קיין ליידיגע נר של שבת, ס'איז נישט קיין נר, א זאך וואס. ווער? יא יא, אבער עס איז נישט קיין נר, ס'איז דא אנדערע פראבלעם, די פראבלעם איז נישט דא, אבער עס איז נישט קיין נר, א bulb איז יא נר. ווייל ס'איז א גחלת, ס'איז א גחלת בוערת, ס'איז א אייזן ווערט הייס, ס'ברענט, אבער דא איז די פראבלעם וועגן ס'איז ווייל ס'האט נישט דא די שמן נאך, אבער דא טאקע יא דא די שמן אבער ס'איז נאכנישט דא, נאכנישט דא, ס'איז נישט קיין נר. יא אבער ניין ווייל די שמן איז שוין דארט, ווייל די גאנצע שמן ליגט דא, אבער די לעקטער איז נאכנישט דא גארנישט, ס'איז נאך גארנישט באשאפן געווארן. דארף עס און מ'גייט אויף שבת אין א האטעל זאל מען צינדן אן א ברכה? יא, ניין, טאמער איר קענט קויפן, כ'זאג נישט מער, ס'דאכט זיך געווען אמאל שפיטאל חנוכה, כ'האב געהאט ארויס, כ'בין שוין פיר טעג דארט בין געווען חנוכה, האב איך געקויפט batteries, כ'האב געמאכט א ברכה להדליק נר של חנוכה, כ'מיין ס'איז געווען שוין 10 יאר צוריק, ס'איז געווען די עריגע flashlights. ביי די flashlight איז דא די שמן איז דא דארט און ס'ברענט א נר, א נר איז אזוי ווי א שלהבת, נאר די היינטיגע איז די פראבלעם ווייל די היינטיגע איז LED איז נישט קיין שלהבת, איז חנוכה זיכער נישט גוט, אבער פאר שבת אויך נישט גוט, אפילו שבת לכאורה איז דאך נאר וועגן די ליכטיגקייט, אבער מ'זאגט די לשון נר של שבת לכאורה מוז זיין א נר, נר מיינט עס ברענט. אז מ'רעדט שוין דא אין נר דארף מען אבאכט געבן, ס'דא מענטשן דארט אזוי ווי די air condition לייגט מען זיך אריין אין די country ביי די window ס'בלאזט, ס'אסאך מאל לעשט עס אויס די לעכט, ס'טראפט און ס'איז דארף מען אבאכט געבן אז מ'טאר נישט touch ן די window shade ביי די air condition, זאג מיר ס'ממש בלאזט פונקט קעגן איבער די לעכט, איז אז מ'ציט אראפ די window shade מאכט מען אז זאל ברענען, אז מ'ציט עס ארויף ס'איז הייס און וויל אביסל לופט לעשט עס גראד אויס די גאנצע בלאזט עס אווען, לעשט אויס. בחורים און די טעכטער וואס גייען אין קעמפ איז אויך די שאלה אז ווייסט מען דאך אז די מצוה ליגט אויף יעדעם איינעם, א בחור איז א בחור איז אינדערהיים ביים טאטן איז ער איז ער אורח, אבער טאמער א בחור איז אין א dormitory אדער אין א קעמפ, און די טעכטער אויך די זעלבע זאך, מוז זיצן עקסטער פאר זיך, ווייל זיי עקסטער זענען נישט ווייל יעצט איז. אפילו איז בעצם די טאטע צאלט די גאנצע געלט פון די קעמפ, אבער הייסט נישט סמוך על שלחן אביהם ווייל זיי זענען נישט די פלאץ ווי ס'דא ווי ס'דא דעם, מען דארף מען דארף מען דארף מען צינדן לעכט, יעצט אויך די זעלבע זאך, רוב קעמפס האבן נישט לאזן צינדן די שטיבער, וואס קען ווערן א פייער חס ושלום, איז איז אבער דארט אין די קעמפס לאזן זיי צינדן ביי די אויפן טיש, וואס מען טוט איז דארף מען משתדל זיין בפרוטה, אלע בחורים אדער אלע אלע טעכטער וואס קומען אהין דארט אין קעמפ, איז בני בית ישראל אלע ווערן א שותף אין די נייעס, און איינער ווערט א שליח און איינער צינדט פאר יעדעם איינעם. אבער אויסער דעם מוז נאך זיין אין יעדע שטוב זאל ברענען עפעס א קליינע לעקטער ביי די בית כסא, וועגן דעם וועגן שלא יכשל, ווייל ס'דא, ווייל אמת מוז זיין לעכט אין יעדע שטוב, וועגן לא יכשל צוויי טעמים, איינס איז וועגן עונג שבת, ווייל א מענטש האט הנאה פון א סעודה און ריבוי אורה ריבוי שמחה, אפילו ס'ברענט שוין די לעקטער, אבער נאכדעם דא איז אויך שלא יכשל, און נאכדעם די שלא יכשל איז מען שוין יוצא מיט דעם וואס מ'צינדט, וואס ס'ברענט די לעקטער ביי די בית כסא, מ'מאכט אויף אביסל די טיר אדער אין די hall, און ס'קומט אריין די ליכטיגקייט פון די hall. געווענליך צינדט מען דאך די לעכט צינד איך אויפן טיש א גאנץ יאר אינדערהיים, און אבער אין די country איז אסאך מאל שווער אויפן טיש, ווייל ס'איז קליינע טישן, מ'האט נישט קיין גרויסע טישן, מיט א קליינע רוק רוקט זיך אהער, און אמת א אינטערעסאנטע זאך, מוז נישט זיין, כ'ווייס נישט וואס, כ'האב נאכנישט געטראפן קיין מקור אויף דעם אז מ'זאל צינדן די לעכט אויפן טיש. פון אר"י הקדוש זאגט מען מפרש, אסדר לדרום ומנרתא סתימה, מ'צינדט אויף דרום זייט נאכט הסתימה, דער מנורה ושולחן עם נהמו בצפון ארשן, דער שולחן מיט די ברויט איז אין צפון זייט, הרוצה להעשיר יצפון הרוצה להחכים ידרום, נר מצוה תורה אור. עס מוז נישט זיין אויף א טיש, כמובן אז ס'איז א קליינע טיש לייגט מען עס לכתחילה אויף א counter אדער וואש מאשין אדער אויף די פרידזשידער וויאזוי עס קומט נאר מער באקוועמליכקייט. ס'איז אינטערעסאנטע זאך למשל טאמער מ'האט א קליינע טיש און מ'ברויך האבן די פלאץ אינדערפרי, די קליינע קינדער גייען שלאפן פרייטאג צונאכטס פרי, און די שבת אינדערפרי קומען זיי האלטן אויך מיט די סעודה און ווילן מיט דעם מער פלאץ, איז דא איז דא א עצה אז מ'זאל צינדן שבת לעכט אויף א טאץ וואס מ'עסט פון דעם א גאנץ יאר, און מ'לייגט אויף דעם ארויף עפעס א דבר היתר, ממילא קומט אויס אז די טאץ איז א בסיס פאר די איסור און די היתר, פאר די לעכט און פאר די היתר, ממילא נאכדעם ווען די לעכט לעשט זיך אויס קען מען אוועק נעמען די גאנצע טאץ מיט די לעכט און מ'קען נוצן יענע פלאץ ווייל ס'איז נישט געווארן קיין בסיס פאר קיין מוקצה. ער אליינס. מ'קען עס אויפהייבן. ניין, דו האסט א בסיס לאיסור היתר. יא, גייט ארויס, און מ'לייגט אויף דעם ארויף, ערב שבת לייגט מען אויף דעם ארויף. יא, ס'איז אנגענומען, ס'איז אנגענומען אפילו צענער רענד איז אויך גוט, צענער רענד איז אויך גוט. אזוי לאנג, אזוי לאנג די אידישע ליכט לאנג די אנדערע. עני זאך וואס מ'וויל נוצן שבת, אדער זמירות, פשוט לייגן א זמירות פון שבת. קליינע זמירות. ווער? יא. נעמט אראפ די טאץ און נעמט אראפ די זמירות. יא יא. יא יא. מ'דארף וויסן טאמער אזוי מענטשן קאכן וואשן ביי זיך אינדערהיים, נישט יעדער האט דאך נישט אין די שטאט, מ'האט די וואש מאשין dryers, איז זאל וויסן אז טאמער מ'שפרייט מ'הענגט אויף א האנטוך אויף א שטריק וואס גייט פון פון איין זייט איז פון די bungalow און איין זייט איז עס א בוים, טאר מען נישט אראפ נעמען גארנישט פון די שטריק, ווייל ס'דא הלכה מ'טאר זיך נישט משתמש זיין מיט קיין אילן אין שבת, אז איינער לערנט אינדרויסן וויל ארויף לייגן זיין רעקל אויף א צווייג, אין שבת טאר ער נישט ארויף לייגן, און טאמער האט פארגעסן שבת טאר עס נישט אראפ נעמען פון דארט, ווייל אראפ נעמען איז אויכעט א שימוש. טאמער א קינד שפילט ball און א ball פליט ארויף אויף א בוים, קען מען גארנישט טון, מ'איז stuck, מ'קען נישט נעמען א בעזעם אראפקלאפן דאס, ווייל מ'טאר נישט אראפנעמען פון א בוים גארנישט, מ'טאר נישט נעמען ווארפן א אנדערע ball אהין אז די ball זאל אראפפאלן. איז די זעלבע זאך אז מ'האט אויפגעהאנגען א רעקל אויף א נאגל אין א בוים, איז אויך די זעלבע זאך, מ'טאר זיך נישט אנליינען אויף א בוים, מ'טאר זיך נישט אנליינען קיין crib. ס'דא מענטשן האבן cribs אינדרויסן, לייזן אן פון בוים, זאלן נישט ליגן אויף דער ערד, די cockroaches זאלן נישט קריכן דערויף, טאר מען עס נישט אנליינען פון בוים, אבער איך משתמש מיט א אילן, און צדדי אילן איז אויך אסור, צדדי צדדים איז מותר, מען קוקט אויס אז טאמער איז דא א שטריק וואס לויפט פון א בוים, פון איין זייט די בוים פון איין זייט אויף די bungalow, איז דער שטריק צדדי אילן, און מען טאר נישט ארויפלייגן אויף דער שטריק, מען טאר נישט אראפנעמען פון דער שטריק גארנישט, אפילו פאר שבת יא, אבער יא, איך מעג מיך אריינווישן הענט. ווילאנג די האנטוך ליגט אויפן שטריק, ביי דעם ביי די האנטוך איז שוין עפעס א צידה צו דארטן. ווייל די שטריק איז די צדדים און די האנטוך איז שוין צו די צדדים, אבער ווען איך נעם עס אראפ, אינטערעסאנטע זאך, אראפנעמען נעם איך דאך עס אראפ פון די שטריק, קומט אויס איך בין משתמש מיט די צדדים, אבער אראפנעמען הייסט א שימוש. ווער? אה, דאס דאס איז שוין א שאלה, ווייל די hook איז א חלק פון די שטריק. יא, ס'איז א חלק פון די שטריק. די שטריק קומט מיט א special hook. ס'איז איין זאך. אן די hook איז נישטא קיין שטריק. אן די שטריק איז נישטא קיין hook. יא, אבער ס'ארבעט צוזאמען. יא. יא, טאמער די hook איז געמאכט פאר אנדערע זאכן אויכעט, איז טאקע נישט קיין פראבלעם. למשל די שאלה איז נישט קיין נוגע. מענטשן האבן swings צווישן צוויי ביימער. מ'לייגט, מ'מאכט swings. איז אסאך מאל מאכט מען, מען נעמט א האלץ און אויף די האלץ לייגט מען ארויף hooks און אויף דעם איז די סווינג, איז לכאורה שוין צו די צו די צדדים מעג מען דאך שוין סווינגען דארט, אבער טאמער עס איז מען קויפט צוזאמען די גאנצע זאך מיט א אייזן מיט א hooks און מיט די קייטלעך איז אלעס איין זאך איין כלי, ממילא ווענדט זיך אין דעם פונקטליך. מ'קען טאקע דרייען, מ'קען אפשר דרייען אפשר, די hook איז דאך נישט געמאכט געווארן פאר דעם דירעקט, און ס'איז כדאי אז איינער וויל אזוי טון זאל נוצן די hook פאר עפעס אנדערש אויכעט, למשל ארויף לייגן די רעקל אויף די hook אליינס, די זעלבע hook יא, און מילא קומט אויס אז די hook איז די צדדים און די שטריק איז שוין צו די צדדים, און מיט די צו די צדדים מעג איך שוין משמש זיין. יא. ווייל די אראפ ניין ארויף לייגן טאר מען אויך נישט, נאר טאמער ס'איז שוין אויבן אז שוין דארט מעג מען אריינווישן אין דעם וואך מעג איך משתמש זיין מיט צדדים, ניין ארויף לייגן טאר מען טאקע נישט, ווייל ארויף לייגן בין איך משתמש מיט די צדדים, טאר נישט זיין. יא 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 מען זעצט זיך אריין אינמיטן און מען סווינגט אזוי יא. יא, איז אויך די זעלבע שאלה, ווענדט זיך וויאזוי עס איז געמאכט. טאמער עס איז געמאכט מיט, טאמער עס איז א שטריק און עס ליגט אויף א hook, און די hook עס באלאנגט נישט צו די, צו די, ווען מען קויפט די, ווי הייסט עס? Hammock. Hammock. איז טאמער עס באלאנגט צו די hammock, באלאנגט נישט צו דעם, איז עס טאקע הייסט עס שוין צו די צדדים. מען קען זיך אלץ אן עצה געבן אז מען לייגט ארויף אויף די בוים א האלץ און אויף דעם לייגט מען ארויף די hook פון די hammock, מילא איז עס שוין צו די צדדים דאס. שוין מ'רעדט פון דעם שבת, טאמער איינער גייט אין די מקווה שבת און אדער ער גייט אין די swimming pool, טאר ער נישט אויסשפרייטן די האנטוכער, ווייל ס'דא איסור מ'טאר נישט שוטח זיין קיין בגדים אין שבת, ווייל ס'זעט אויס איינער קען חושד זיין אז עס האט זיך געוואשן אין שבת, נעכטן נאכט איז נישטא געווען, יעצט איז פונקט פלוצלינג דא, איז שבת איז. זיי זאגן אז טאמער אין די swimming pool מעג מען עס יא, אבער יעדער ווען איינער קומט אין swimming pool פארשטייט יעדער אה אין swimming pool נישט געמאכט געווארן וואשן האנטוכער, מסתם האט מען זיך גע'טובל'ט דא, איז דא אסאך פלעצער מען פירט זיך טאקע אויך למשל מען גייט אין מקוואות איז דא פלעצער, נישט דא אין אמעריקא, אין אמעריקא געט מען זיך האנטוכער אין די מקווה, אבער אין ארץ ישראל מער אזוי, יעדער ברענגט זיך מיט האנטוכער פון דערהיים און מען שפרייט עס אויס אזוי שיין אויף א hanger, איז אויס אבער טאמער ס'איז לעבן די מקווה איז דא איז ממילא דא היתר ווייל יעדער יעדער ס'איז ניכר אז ס'קומען ס'האט צו טוהן מיט די מקווה נישט. אבער אינטערעסאנט למשל א מענטש נעמט א מקווה א האנטוך און ער גייט אין בית מדרש דאווענען און ער נעמט עס לייגט עס אויף א בענקל און שפרייט עס אויס איז א שאלה ווייל ס'איז שוין דא אין בית מדרש שטיחי בגדים אז ס'איז ניכר די מקווה נאכדעם איז א אנדערע זאך מיין איך ס'איז ארויסגעקומען טהרת יום טוב איז ארויסגעקומען פון די העלמעצער רבי'ן ער האט געמאכט אלע מיני אינטערעסאנטע שאלות אויף די מקווה איינע פון די שאלות איז געווען מענטשן געדענקען שוין נישט דאס אבער איך געדענק עס נאך יא, אז ס'איז געווען אמאל פרייטאג צונאכטס געגאנגען די מקווה איד, ער האט אויפגעהאנגען אלע האנטוכער אין די מקווה די נעגלעך, און מארגן איז מען געקומען האט איבערגענוצט די האט איבערגענוצט די האנטוכער, עס איז נישט געווען קיין פרישע האנטוכער יעדן ביי יעדע טבילה, איז האט ער שאלה ווי צו מעג עס ער קומט אראפ נאכן דאווענען פרייטאג צונאכט נאכן דאווענען און הענגט עס אויס אלעס שפרייט עס אויס כדי מען זאל קענען נעמען מארגן, איז אים סך הכל געהאלטן אז דאס מעג מען טון ווייל ס'איז ניכר עס ליגט עס ליגט פון די מקווה, יעדער פארשטייט אז נישט מ'האט עס נישט אויסגעוואשן און ס'איז געווען מנהג אזוי געווען. יא די טריקענען איז נישט די פראבלעם, די פראבלעם איז נאר ווייל ס'זעט אויס כאילו ער האט עס אויסגעוואשן היינט און מילא נאכן וואשן וויל ער עס אויסטריקענען. דאס איז דאס. מראית עין וועגן כיבוס. שבת טאר מען נישט גיין, מ'טאר נישט גיין שווימען שבת, ווייסט מען דאך. נישט נאר שווימען שבת, מ'טאר נישט גיין כאפן א טבילה שבת. און מיין שבת נאכמיטאג ס'איז זייער הייס, וויל זיך אביסל אפקילן, און און שווימען זיכער נישט, ס'איז אביסל שיטה, יא געוויסע זאכן אבער כמובן איז די מנהג, שבת אינדערפרי קען מען גייט מען דאך אין מקווה ווייל מיינט עס נישט לשם רחיצה, און מ'גייט לשם לשם טהרה, און טאמער ס'איז ביטער קאלט, ביטער הייס, און ממש צער גדול, איז לאמיר זאגן אז מ'מעג מ'מעג נעמען א קאלטע shower אפילו אינדערהיים אויכעט, באט די טעם פון איסור רחיצה דא איז איינס ווייל קען זיין מ'וועט אויסקוועטשן די האר, ווען א מענטש כאפט א כאפט א טבילה ווערט דאך די האר אויך אויך נאס. איז אז מ'זאל זאגן אפשר א מענטש זאל נעמען א קאלטע shower און ער לייגט ארויף אזא cap, ס'איז דא אזא bathing cap, מען לייגט ארויף אויפן קאפ ארויף, ממילא די האר ווערט נישט נאס, ממילא נישט דא די חשש פון סחיטת שערות. אינטערעסאנטע זאך אז די ווילנער גאון, מענטשן ווייסן נישט אזוי, די ליטווישע זענען, גייען דאך נישט אין מקווה אזוי, נאר צוויי דריי מאל א יאר, ערב ראש השנה מיט ערב יום כיפור, און ווייס און אינטערעסאנט עס שטייט אז די ווילנער גאון האט מורא'דיג מקפיד געווען טבילת עזרא, אבער שבת האט ער געהאלטן טאר מען זיך נישט טובל'ען, ווייל ס'איז דא א חשש פון סחיטת שערות, אבער מוצאי שבת ביים זמן איז ער געגאנגען אין מקווה און נאכדעם האט מען געדאווענט ערשט דאנק מעריב, פאר מעריב, ווייל זייער בעצם האט ער מורא'דיג מקפיד געווען אויף טבילת עזרא, איז אזוי געווען אינטערעסאנט די ליטווישע ווייל זיי האלטן זיך גראב, חדש עק וועלט, טאמער מען עסט חדש איינער דארף כשר'ן די כלים מיט די, ווייל די גראד מאכט מען געווען חדש, כאטשיג ס'איז נישט געווען אנגענומען אזוי, און דא האב איך נישט געהערט אז זאל אזוי אננעמען די. איינער גייט אין א מקווה, דארף אבאכט געבן עס זאל נישט זיין חוץ לתחום, און קען מאכן עירובי תחומין, ס'דא א תשובה אין פאפא רב א טבילה שבת אינדערפרי פאר דעם הייסט א מצוה, מ'טאר נישט מאכן עירוב תחומין נאר פאר א מצוה. כבד פני רבו כבד אבל אביו און דאווענען מיט מנין אזוי שטייט אין מגן אברהם איז אויך א מצוה, שטייט מגן אברהם אז שבת גיין אין מקווה איז אויך הייסט א מצוה, כאטשיג מיין שכן ווערט נישט דערמאנט די מצוה אבער איך האלט אז דאס איז ביי חסידים דאס איז א מורא'דיגע זאך, כ'מיין מעג מען אבער טאמער מ'גייט אין א מקווה חוץ לתחום איז מיין מיין מ'האט געמאכט עירוב תחומין האט מען אבאכט געגעבן וועגן די האנטוכער ארום טראגן די האנטוכער ס'דא מענטשן טראגן די האנטוך אזוי ווי אזוי ווי א שאל אזוי ווי א מלבוש און אלע האלטן נישט אזוי גלייך כ'מיין ס'איז בעסער אז מ'זאל נישט טראגן די גאנצע האנטוך זאל בעטן דארט איינעם זאל אים בארגן די האנטוך דארט זאל נישט איינפאלן מענטשן האלטן ס'איז מ'זעט איינעם אינמיטן זומער גרויסע היצן. און ער גייט מיט א האנטוך אויפן האלז, פארשטייט יעדער איינער אז ער ברויך נישט האבן קיין שאל יעצט, ער וויל אהיים טראגן זיין שאל, ער וויל אהיים טראגן זיין האנטוך, און ממילא איז מוכרח אז ס'איז שם, אז ס'איז שם רצועה. שוין, ס'איז שפעט געווארן, אבער עס איז דארף שוין. שוין, בין איך א שוין, ליידער איך האב פארלוירן א ברודער אויך פון די קאראנע, זיין נשמתו אויך, משה שאול בן מנחם מנחם. ניין מען קאן שוין מיט זאך יאכט דער מיט שוין דער חפץ מיין ציז קא יגדל תורה ויאדיר גדל ביז גדל שמי רבו רם די יוד פון ישראל היי יאכט מאכט קיי דכל בית ישראל אלו ליבן קורא ואמר יום מיין רבו בשם מיגן שליט"א וועלן מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי ישראל דוד האפנער שליט"א פאר די געוואלדיגע שיעור, אויך באדאנקען רבי יעקב יוסף זרילוויטש ומשפחתו פאר מנדב זיין די שיעור לנשמת אביו רבי מאיר ישראל בן רבי אברהם זכרונו לברכה איז אוועק ו' ניסן, אויך לנשמת חנה מינדל בת רבי חיים צבי הלוי. רבותי דער וואס וויל העלפן איגן שערי תורה מנדב זיין שיעורים קען רופן איגן שערי תורה 718-851-8651 אדער אימעילן tapecenter@yeshivanet.com ווער ס'דארף א mask קען מען באקומען דא אויפן בימה א mask. ווייל דא אין בית מדרש איז מקפיד אויף סאושעל דיסטענסינג, ביז די אייבערשטער וועט רחמנות האבן אלע זאלן זיין געזונט און שטארק.